أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خش كبرى البراهيه في مشخد تعالى أو رب العالمين مودي بابت مو كسكارت مو هر كسك حق السر مهبيت أم دعا بو بكين يا ربي تهم ياش أهل رحمة خو حسب بكي يا ربي جيانك خوش وراحت وبختور ابرزقي هم يا بكي يا ربي بلا مصيبت ونخوشيا اشريكوان دير بيخي يا ربي هر كسك ريكا خلت وخار قرت بيت يا ربي تبزفري نفس ريكا خو يا راس ودرست يا ربي هر كسك قلناها قرت بيتن يا ربي توي قلناها البردلوي رشكي طاعت وعبادة خو البردلوي شرين بكي يا ربي هر كسك طنقاف نساغ بيت آن بيوستيك ومحتاجك هبيتن يا ربي تو وان نساخا شفا بدي أو كسيت بيويس ومحتاج محتاجيت وان بوام قتيني يا رب العالمين. يا ربي هر کسی که برف رحمت جیوه هات بید تو برحمة خلق بکی أهل بحشت حساب بکی. Musîbeta wî ser kes û karêt wî sivik bikey, derecêt wî di beheştê de bilind bikey. Amîn, amîn, amîn. Ve salli Allahumma ala seyyidil murselîn ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Gelê xişk û bira peywendiyeka hey Xwedê Teala bi çavekê giring sehketê. Îbadeteka geleka mezin e. Geleka fere însanê bisilman baş sehketê. Gelek cara hindek peywendî û îlaqatê te heyn em gelekê bi xem nawergirîn û hind nasehkeynê iş wî çarçovey ka îslam çawa sehketê wê peywendiyê. Êkî ji wan birayetiye û mehebbet e. Birayînî û mehebbet gelek gelek Îslamê girîngatiyê ya daye û Xwedê Teala peywendiyeka geleka bi hêz ya danandî û ku di Quranê de di gelek ayeta de Xwedê Teala bo me ya behsê wê kirî ji ber hindê geleka fere însan sehkete xwe erê fi'len ez wekî Xwedê Teala dibêjte min ez di birayetiyê geheştî me wek musulman Mehebbet û viyan ewa Xwedê Teala jê dibêjît û Pêxemberê me silavêt Xwedê Teala ser bin jê dibêjît. Fi'len ez wekî wan têgihiştî me, wekî wan ez bi kar tiînim an ne. Sehkê Rebbil Alemîn di Suret-el Hucurat de dibêjît, Innemel mu'minûne ixwe fe aslihû beyne exeweykum. Rebbil Alemîn bi êk ayet bisilmana û îmandara xiraka dikete birayetê êk. Innemel mu'minûne ixwe. Yanî eger tu bes li ber vê peyvê rawestî, birayê te yê xînê, yanî hindek cara te vê te nevêt, êkî yê bûye birayê te, çiku yê ji deyba, nefsa deybaba em ê dibûyn, em xişk û biray ne. Te bo xwe nehelbijartiye, Xwedê Teala yê ser te ferz kiriye, ev e birayê te ye, ev e xişka te ye, te vê, te nevê, tu bi etê wî bi dilê te bî, bi dilê te nebî, Boçûn û rabîn û rûniştinê tu wekî te bin wekî te nebîtin, tu dê li def wê rêkê her tu yê def wê rêkê çî û def wî sistemî çî ew ê ew bo xwe bi kar înî tu mecbûr î bêjî ev e birayê min e. Bilmuqabil eger tu bihêy sehkeyê Xwedê Teala îlaqetek û peywendiyek ya bo me danandî ha ku ew birayîn ye ewa Xwedê Teala bo me hilbijartî. Erê fi'len ez ew birayê îmanê wekî birayê xwe yê deybabî hisêb dikem an ne? Û kîş îlaqet û kîş peywendî bi hêztir e û bi quwettir e? Ew e ewa ez bo xwe jê digirim, yanî hukmê xînê, an ew e ewa Xwedê Teala bo min jê digirîtin? Li vê rê diyar bîtin îman kîşkiya bi quwettir e. Îlaqet ewa ser bîr û bawera geleka bi quwettir e ji wê îlaqetê ewa bi xînê digihte te. Û egera eger li gel xwe dibê heta dîmahîkê dê bo te diyar bît eger û sebeb çi ne ku îlaqeta îmanê, birayîniya îmanê geleka bihêztir e û bi quwettir e ji birayîniya xînê. Birayîniya xînê eger ya îman jî li gel nebîtin, teben eger xwişk û birayet mirovî îmandar bin, misilman bin, du new'êt birayîniyê tê ya li gel hey. Êkî ya îmanê ye û ya duwê ya xînê ye. Evê dîtir bes birayîniya îmanê ye. Bes eger birayê min wekî min ew bîr û bawer nebin, ewê îmanê û eqîdê û îslamê hosta tênegihîtin û ji îslamê dîr bîtin, wê gavkê Divêt însan baş hizira xwe biketin di kîj babetî de ye, çiku ev birayîniye dê tesîrê li ayîndê te û musteqbelê te ketin. Lewa Xwedê Teala dibêjit, Înnemel mu'minûne îxwe. Îmandar birayet êk in. Her hosa Xwedê Teala di Suret Alî Îmran de ayeta 103 dibêjit, We'tesimû biheblillâhi cemî'en we lâ teferreqû wezkurû ni'metallâhi aleykum. Îz kuntum a'da'en fe'ellefe beyne qulûbikum feasbahtum bini'metihi îxwan. Êkî ji ni'metêd Xwedê Teala evêd mezin dibêjît, yanî Xwedê Teala bîra îmandara û bisilmana tînît ku ni'meteke ji dev Xwedê Teala bo bisilmana ku misilman û îmandar Xwedê Teala dibêjît birayêd êk in. Yanî ni'meteka mezin e. Boçî ni'meteka mezin e em da bihên têbigihîn. Lewa em bêjîn, îlaqeteka î'tîmadê ser bîr û bawera û eqîdê diket. Lewa jî Pêxember eleyhîsselatu wesselam tekîd ket ser vê peywendiyê. Dibêjîtin, Wekûnû îbadallahî îxwana. Xwedê Teala tekîdê ser me diket ku em. Wek musulman, wek îmandar divêt em birayêt êk bin. Û lewa jî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjîtin, Wellezî nefsî biyedih, Wellezî nefsî biyedih la yu'minu ebdun hetta yuhibbe li exîh ma yuhibbu li nefsih. Bêjîtin ew kes îmanê naînît an îmana wî mirovî ya dirist nîne. Eger ez heş rehetiyê û xweşiyê û êmnahiyê bo xwe bikem û ez heş xweşiyê û rehetiyê û êmnahiyê bo birayê xwe yê bisilman nekem. Birayê min yê bisilman kevî te tengaviyekê de, ti nexweşiyekê de, ti aloziyekê de keyfa min bi hindê bihêtin, me'na wê şik ya ti îmana min divêt ez muracea îmana xwe bikem. Divêt îmana min çawa birayê min yê deybabî eger bikevî te tengaviyekê de, ti nexweşiyekê de, bo min nexweş e, ez dê hewl dem harîkariyê kem wî ji wê tengaviyê bînme der, ev e birayê min ê deybabî ku îlaqeta min û peywendiya min li gel vî însanî hindî dinyayê hey, eger îmandar nebîtin. Yanî îmandar ferq e, heke bû îmandar dikevî te di bin wê perdê ve ku birayê te yê îmanê ye, bes eger îmandar nebîtin. Gelekî ji me dîaa îslamê dikin. Eger nivêja neket, eger rojiya negirîtin, eger viyana Qur'anê û pêxemberî dilê de nebîtin, eger rêz û hurmetê li Xwedê Teala negirît, rêz û hurmetê li Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem negirîtin, Îslama çi ye ew însan tê de? Bila birayê min bît, bila xişka min bît, bila çiyê min bîtin. Îlaqeta min û wî hindî ewî ew rêz û hurmet girtibin li wan bîr û bawera birayê min ê xînê ye û birayê min ê îmanê. Eger ne, wê gavkê tivêt li dev min ya şilûve û aşkira bît ya rûn bîtin ka ez dê di kîş rêkê re çim. Çunku ew birayîniya min û wî însanî hindî dinyayê de hindek ehkamê tey min û wî biray heqê serê ku de bes di mirinê de muntehî dibîtin. Bes birayîniya îmanê heta beheştê berdewam dibîtin. Û dibîte egerê hindê ku belku ew însan bîte egerê hindê min bete di beheştê de an ez bime egerê hindê wî bime di beheştê de. Lewa Pêxember aleyhîsselatu wesselam tekîdê ser hindê dike de ew peywendiya bi quwet bît eger ez heş êmnahiyê bo xwe bikem tu vêt heş êmnahiyê bo birayê xwe yê bisilman bikem. Eger ez heş hindê bikem ku ez di xweşiyê û rehetiyê û berfirehiyê de bijîm, divêt ez heş hindê bikem ku birayê min ê bisilman jî ê di xweşiyê û rehetiyê û tenahiyê. Yanî her tiştekî min bivêt bo xwe û mala xwe û xêzana xwe, divêt min bo hemî misilmana ew tişt bivêtin. Lewa di şerhê Fethil Barî de, teb'a ev hedîse di Sehîhul Cami de ya hatî. Fethil Barî Ibn Hecer wextê diînîtin axiftineka alimekî diînîtin El Keramanî dibêjîtin ne bes heger tu heş tiştê baş bo birayê xwe yê bisilman bikey divêt bilmuqabil heş tiştê xirab jî nekeyî bi serê wî de bê. Çawa? Yanî mefhûmil muxalif dibêjinê. Çawa ez hes nekem tiştê xirab bi serê min de bêt, ez divêt hes nekem jî tiştê xirab serê çi bisilmana û çi îmandara nehêtin. Lewa ew mehebbet ewa em jê dibêjin ewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam li vêrê dibêjîtin ku di mabeyna bisilmana de hebîtin wekî Îmam Newewî rehmeta Xwedê Teala lê bêtin dibêjîtin El meylu îla ma yuwafiqul muhib yanî viyan ew e mehebbet ew e ku ez wê birayîniyê parêzim ew e ku Ew tiştê ew hejê diket ez jî hejê bikem bo wî madem ew tişt yê baş e û yê xêrê ye ne yê gunehê ye. Lewa Pêxember aleyhissalatu vesselam êk ji duayêt wî, êk ji duayêt Muhemmedî sallallahu aleyh vesellem ew bû, digotî Allahümme ebghinî hebîben huwe ehebbu îleyye min nefsî. Îmam Muslim riwayeta vê hedîsê dike. Pêxember aleyhissalatu vesselam vê daxwazê ji Xwedê Teala dike, dibêjit Ya Rebbî tu xweştiviyekî bi rizqê min bikey ku bo min Yanî xweştiviya min û wî bo min xweştir bî tiştiya min bi xwe ku mirov çend heş xwe xwe bi xwe diket hejêkirina min û wî biray pitirtir bîtin ji wê ewa ez heş xwe dikim. Ebû Hureyre tête dev pêxemberî aleyhissalatu vesselam dibêjte ya pêxemberê Xwedê Teala dua bo min û deyka min bike ha ku Xwedê Teala wel me biket em heş îmandara bikeyn û misilmana bikeyn û ew heş me bikin. Îna Pêxember aleyhissalatu vesselam her Îmam Muslim riwayeta vê hedîsê diketin, dibêjît Allahümme hebbib ubeydeke ve ummehu ila ibadekel mu'minîn ve hebbibhum ve hebbib ileyhimul mu'minîn. Dibêjît ya Rabbî tu vî ebdê xwe û deyka wî li ber dilê misilmana şirîn bike û xweştivî û mehebbetê. Bideyê ku bisulman û îmandar hecê bikin û bil muqabil welwana jî bike ew heş mirovêt bisulman û îmandar bikin. Mehnewê pêxember heke daxwaza hindê biket bêjit ya Rebî tu êkî bi rizqê min bikey ku ez gelek hecê bikem ji xwe jî pitirtir ez hecê bikem. Ebû Hureyre bihêt bêjit ya pêxemberê Xwedê Teala dua bike ku Xwedê Teala viyana îmandara bi êxte dilê min da û deyka min da û bil muqabil viyana îmandara jî bikevîte dilê min û dilê deyka min da, mena wê tiştekî gelekê mezin e. Berhemekê gelekê mezin e. Di wê birayîniyê de û di wê viyanê de dihête kirin lewa însan û ew bisulman û ewan îmandara hemiya ew tişt jê digirt. Lewa eslê Viyanê û kerbkînê xir ew e, ew tiştê tu hejê bikey, divê tu bo Xwedê hejê bikey, ne bo çi tiştê dî. Yanî dîf ew esasê di Xwedê Teala bo me danandîn, ser wî esasê ez hej tiştî bikem. Û ew tiştê di Xwedê Teala hejê nekirîn û nehya me jê kirîn ez xwe jê dîr bêxim. Were Quranê bixîne û sehkê. Xwedê Teala dibêje, Înnallahe yuhibbut tewwabîn we yuhibbul mutetahhirîn. Divêt e jî heş însanê tûbedar, ew ê li xwe zivrît, ew ê ji guneha xwe dîr têxît. Eger tû jî bo tihête ve, Xwedê Teala hejê diket. Divêt ez jî hejê bikem. Xwedê Teala heş însanê dehmenpaqij diket, yê devpaqij, yê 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 xwe paqij diketin. Ne bes bi giyanê xwe destnivêjê bişût û nivêjê biket. Dilê xwe jî paqij ket, mêşkê xwe jî paqij ket, çavêt xwe jî paqij ket, guhêt xwe jî paqij ket, ezmanê xwe jî paqij ket. Xwedê Teala heş însanê paqij diket, ew ê hosa xwe paqij ket, destêt xwe paqij ket, pêt xwe paqij ket. Mena wê van tişta guneha neket û berev xeletiyê ve neçît. Xwedê Teala yuhibbul muhsinîn. Xwedê Teala heş wî însanê diket ew ê îhsanê. Yanî çawa Pêxember aleyhisselam wextê hatî meratibêt îmanê got ewilî îslam e, piştî hingê îman e, piştî hingê îhsan e. Însanê di hemî tiştêt xwe de bigihîte merteba îhsanê. Yanî fi'len tiştê xwe bo Xwedê Teala biket bo kesekê dî neket. Xayeta wî ya ji hemiya meztir razîbûna Xwedê Teala ye, razîbûna kesek dîtir nîne. Heke Xwedê Teala jî jê razî bît bila dinya xir dijmin bît bo wî. Eger însan gehişte wê mertebê ew dibîjinê mertebet el muhsînîn Xwedê Teala heş wana diket. Rebbil Alemîn heş însanê teqwedar diket. Rebbil Alemîn heş însanê sabir diket û û bênfireh wextê bela û musîbet û nexweşî ser de bihêtin bêhna xwe fireh biket û sebirê ser bikêşîtin çiku berdewamiya nexweşiya ya kurt e illa Xwedê Teala piştî wê nexweşiyê xweşiyekê dê înît. Xwedê Teala heş mute innallahe yuhibbul mutewekkilîn ew kesê xwe tihêlte bi hîviya Xwedê Teala ve fi'len esbaba bi cih tînît û piştî hingiyê netaîc bi hîviya Xwedê Teala tu hemî tiştê dixwe û esbabê dixwe bi kar bîne. Bes netaîj dê ser Xwedê Teala bin, berhemê wî tiştî bes Xwedê Teala zanî dê çi bît. Ah ew însan mutewekil. Xwedê Teala heş muqsitîna diket, ew însanê adil. Ew ê ew ê fi'len edaletê dikin. Fi'len heqiyê dibêjin heta heke serxwe bîtin. Xwedê Teala heş wana diket. Yanî mena wê hub eve ye. Ev kesê Xwedê Teala hejê kirîn ez jî hejê bikim. Îmandar hemî ser hindê kom bibin çi cara musulmana arîşe nabîtin. Bes çuku îslam esasê me nebûye nîke hemî tiştê dî me îslama hêlay, Qur'ana hêlay, sunneta pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem ya hêlay lewa em yê êkûdû dixwîn wek musulman. Çuku heke me heş hindê kiriba heş edaletê û îqsat muqsitîna kiriba wekî Xwedê Teala hejê kiriba heyata xwe me zulm li êkûdû nedikir. Heke heke Xwedê wekî Xwedê Teala heş wan mirovêt muhsin dikir, ewêt mutetahhir dikir, yanî bi destê xwe zulmê li kesekê naket, pê xwe naçîte cihekî zulmê li kesekê biket, bi devê xwe zulmê û te'dayê li kesê neket. Eve ye wê gavkê jiyaneka xweş da bi rizqê hemî xelkî hête kirinê. Bilmuqabil Xwedê Teala heşkê naket, divêt ez heş wan new'a nekem. Wekî Rebbil Alemîn dibêjît Innallahe la yuhibbu'z zalimîn. Xwedê Teala heşê însanê zalim naket. Însanê sitemkar Rebbil Alemîn hejê ney. Rebbil Alemîn zulma li xwe heram kirî ya li xelkî jî heram kirî. Rebbil Alemîn heş însanê te'daker neket. Ew ê ji hudûd Xwedê Teala baz datin û çî zulmê li xwe. Xwedê Teala heş însanê musrif naket. Ku ji ew rêka Xwedê Teala bû danandî bi derkevît guneh û xeletiya û musîbeta hemî tişta biketin. Xwedê Teala heşwîn însanî naket ew ê îfsadê û fesadê di erdî de biket. Her tiştekî xirab bîtin, xwe jê nedete paş, kuştin bîtin, talandin bîtin, sotin bît, malwêrankirin bîtin. Xwedê Teala heş însanê mufsid naket. Rebbil Alemîn heş însanê xaîn naket. Ew ê xiyanetê li nefsa xwe dike, li mala xwe dike, li qewmê xwe dike, li miletê xwe dike, li dînê xwe dike. Xwedê Teala heş însanê xain naket. Rebbil Alemîn heş însanê mustekbir naket. Innallahe la yuhibbul mustekbirîn. Ew kesê xwe mezin ket û nefsa xwe mezin ket û xwe ji hemî tişta meztir dibînît, Xwedê Teala heş wan ebda naketin. Ew însanê li xwe zivirîtin. Ew însanê tobe diketin, wextê guneha diket û mesiyeta diket, li xwe zivirîtin, ew însan tivêt tivêt qiyasê min bo her însanekî ne ez heş wî nake, ez heş wê gunehê nakem ew ê ew diketin. Eger însanek meselen Xwedê neket Rebbil Alemin hemiya parêzîtin, guneha biket, mesiyeta biketin. Wel'iyadu billah meşrûbî vexwûd, zinayê biket, hebka û noza çi ev tiştê di hosa guneha diketin. Heker ji wan guneha vebû kerbêt min ji wê gunehê ve dibe. Heker ji wê gunehê vebû birayê min e. Tu vê çavê min lê bîtin. Hewl bidem harîkariya wî bikem pitirtir pihêt û xwe nêzîk e tu ji wan guneha dîr kevît. Lewa Pêxember aleyhissalatu vesselam Sehîha Buxarî de dibêjte me, La tekûnû ewnen lişşeytanî ala exîkum. Yanî êk Gunehê dikir yanî hemî gava meşrûb vedixwar ne çiya xwe bihêlîtin. Ê dihat dihate heddan û dihate dev Pêxemberî aleyhissalatu vesselam tirîn şiv. Vêca hindeka qese gotinê. E çawa nîke meselen dê sehkê genceke cihêlîniya xwe de tûşî hindek xeletiyayê bû. Ci hebkin, meşrûbe hindek xeletiyê dikirîn li xwe zivrî tobe kir. Ha seyda tuşnî tişnî rêka mizgeft tu buçi we bijî. Buçi dê harî buçi dê we lêkeyî ji mizgeftê dîr kevî ji taetê dîr kevî. Bilakis tecîa wî bike keyfa me hat tu hatî wellahî mizgeft bi te ron bû. Felen jî mizgeft bi însanê te wisa ron bît. Keyfa Xwedê Teala bi însanê tûbedarê têt. Buçi keyfa min pê nehêt. Lewa kerbêt min ne ji wî vedibûn ji wê gunehê vedibûn. Wextê hat birayê min e ew jî. Harîkarê şeytanî nebim ez ser, belku ez harîkarê wî bim ku bişête şeytanê xwe. Lewa pêxember gotî, Harîkarê şeytanî nebin dijî birayê xwe, harîkarê birayê xwe bin. Lewa însan we biket. Ya dîtir hêstirîn, hêstirîn peywendît mabeyna însanî û Xwedê Teala de wekî pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjît, Ewthequ urel îman. Hêstirîn werîs mabeyna me û Xwedê Teala dibêjîtin, El-muwalatu fillah wel-muadatu fillah wel-hubbu fillah wel-buğdu fillah. Hêstirîn quwet peywendît mabeyna te û Xwedê Teala de harîkariya min û piştgîriya min ser esasê Îslamê bî, ser çi esasê dî nebe. Ne çi ku ez Kurd im filan kes Kurd e ez dê harî ev e Ereb e, ev e ev e Ereb e dê pişta wî girît, ev e Faris e, ev e Faris e. Ev e Xwedê Teala hejê nekiriye, Xwedê Teala nehiya me ya jî kirî. Esasê viyana min, harîkariya min bo xelkî musulman e an ne, îmandar e an ne, ehlê Quranê ye an ne. Sunneta Pêxemberî aleyhissalatu vesselam parêzît heke eslê îmanê û Îslamê li dev bît, Eslê muadat û muwalata harîkariyê û kerbkîniyê ser wî esasî ye. Eger eve ji wê rê derket, wê gavkê Îslam nîne, tu yê berev rêkeka dî veçî. Viyan û kerb û kîn, viyana min bo her kesekî, viyana min bo her kesekî, ser esasê Îslamê musulman e an ne? Li dîf Quranê çît an ne? Dîf Muhemmedî sallallahu aleyhi we sellemê çît an ne? Dîf van esasa ye îlaqet. Ewtheq urel îman. Hêztirîn quwetê di îmanê, peywendiyê di îmanê di mabeyna min û Xwedê Teala de ev çare ne. Erê li dev min in an ne, ser wî esasî ez dê xwe niyasim ka ez çend nêzîkî Xwedê Teala me û çend jê dîr im. Lewa Pêxember eleyhisselatu wesselam bêjîtin, Men ehebbe lillah ve ebgada lillah ve e'ta lillah ve mene'e lillah feqed istekmelel îman. Îman da timam bît, te ev çar tişteyê teyn. Viyana te ser esasê Îslamê ye, ne ser çi esasê dî ye. Men ehebbe lillah, her tiştekê te vê, çiku Xwedê Teala hejê diket. Çiku Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hejê diket, ez hejê dikem. Her kesê, her tiştekê min nevêt, ne çiku min nevêtin bi xwe, çiku Xwedê Teala hejê nekiriye û Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem neviyaye û hejê nekiriye, ez hejê nakem. Wê gafiyê dibêjît men ehebbe lillah ve ebgada lillah ve e'ta lillah. Het riya Xwedê Teala de ez dê tiştî dem. Na dem da xelk medhê bikin. Na dem da filan kes bi wellahî min filan tişt da. Her tiştekê ez dem ez bo Xwedê Teala min divêt Xwedê Teala ji min razî bît. Xelk çi dibêjît bila bêjît. Heger ez tiştekî jî nedem nadem çiku ez zanim nerazîbûna Xwedê Teala ya di vî şolî de ez lewa nadem. Wê gavkê istikma îman timam bît. Bêjît feqet. Feqed istekmele el îmana vî însanî ya timam e evê van tişta ser wê esasê dibînîtin. Lewa berhemê wê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjîtin, Thelathun men kunne fîhî wecede helawetel îman. Sê tişt eger defte bin xweşî û lezzeta îmanê dê zanî. Êkî ji wan, En yuhibbel mer la yuhibbuhu illa lillah. Tu heş êkî bikey ne ji ber çi tişta. Ne ji ber meslehetekê ye, ticaretekê ye, hevalînî û dostînî ye, xelkê pismamê te ye, xelkê gundê te ye, xelkê eşîreta te ye, xelkê nû. Bes çiku însanekê bisilman e, însanekê îmandar e, însanekê teqwa ye bes ji ber hindê tu hecê dikey. Îkî ji wan lezzetê di îmanê de tu bizanî, tam û xweşiyê di îmanê de bikevî te dilê te de. Îkî ji wan ew e ku tu heş însanî bikey bes ji bo Xwedê ne ji ber çi tiştê dî. Ji ber îmanê ne ji ber çi tiştê dîtir. Ya dî Pêxember eleyhî selatû weselam bêjîtin, Ma tehabba îthnanî fîllah îlla kane efdaluhuma eşeddu hubben lillah. Bêjîtin her kesekê heş du kes, du birayêt êk heş êk û du bikin bo Xwedê ne bo çi tiştê dîtir. Kîşkî li dev Xwedê Teala bi qedirtir e, ew ê pitirtir heş birayê xwe dikin. Ka kî mehebeta wî dilê wî de pitirtir e, ew li dev Xwedê Teala yê nîzîktir e. Her hosa dan, Dan û standin ne ser esasê mehebetê ye. Gelek cara di heyata pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem berê xwe dê êk yekemîn tişt pêxember wextê mişext bûyî hatiye Medînê yekemîn tişt kir El muaxat beyn el muhacirîne wel ensar. Her êkê muhacir îna li gel êkê ensarî kirine birayet êk. Taban birayet êk ne bes wisa bi axiftin birayet êk. Berî ayetêt mîrasê pêne xwarê, heker êkê ji wana mirba yê dît bû wêrisê wî. Yanî çawa nîke heke însan bimrîtin, heke jin neyna bît, eyal nebît, birayêt wî dê bine wêrisêt wî. Heke deybab nebin, an heke deybab deybab û ewî dî. Muhim ayetêt ehkamêt mîrasê yê tefsîliyet hey. Bes Ew ayet hêşta nehatibûne xwarê. Wextê êkê timir heke muhacir û ensar bûbane birayet êk, çi wî çi hebû, ewî birayê wî yê dîtir dibû mîratgirê wî. Aha ev e bû birayînî ewa Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam danandî. Lewa wextê bûye Xezwet Huneyn, Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam evê şinî bisilman bû ji ehlê Mekkehê, axleb xenîme da wan, hin neda ensariya. Ensariya jî ma dilê da. Gotî gehişte mirovê dixwe û kes û karê dixwe bi şikla ve dî. Îna Pêxember aleyhisselam gel axif bes dîmayîkê de ku ez şahid min divêt ku ew tiştê me divêt em behs bikey. Gotî ez hindek tişt cara hindek tişta deme hindeka neçû ku min gelekî divên. Bes demê da dilê wan bikirim da beref İslamê ve bihên. Yani ne ku ne mewzu ew e ku min ew gelekî divên. Ji ber hindê gotê lew selekel ensar wadiyen we selekel muhacirun leselektu wadiyel ensar. Da li gel ensariya çim, ez gel muhacira naçim. Hind pêxemberê aleyhissalatu vesselam hece gotê hîn hes naken ev xelke bi tiştê mal û ewê dinyayê da biçin. Hîn pêxemberê li gel hewe bît. Hewe kîş pitir tirê divêt. Çu pêxember mena qiyamet xirya te ye. Lewa got ya Rab ya pêxember radayna bike qismeten ve adla. Em gelek razî ne eger tu li gel me bî. Me hizir kir tu dê çiye Mekkeyê tu nahêye ve Medînê. A lewa me ev tişte dikir. Yani meqsed ata ne ser esasê me, ser esasê mihtaciyê û ka çi tişt ewê diye. Heta teklîf û mesûliyet ne ser esasê hindê ye ka tu çend heşwî mirî, çend ew însanî şêt wî şûlî biket. Lewa Ebû Zer wextê hatî got ya pêxemberê Xwedê ma tu jî min nakeye mensibekî da şûlekî da da ez jî ew ê dî bibim îna pêxember aleyhissalatu vesselam çi gotê ya Eba Zer araka zayîfen we înnî uhibbu leke ma uhibbu li nefsî la te'merenne ala ithneyn Wela tuwelliyenne male yetîm. Gotê ez dibînim tu yê zeîf î yanî hind tu yê dil nazik î dê gelek xedrê li xwe key heke ew û ça ew tiştê min bo xwe divêt min bo te divêt. Bi heyata xwe nebe mesûlê du kesa û çi malê êtîma jî nehêle li dev xwe. Çiku hindî hind yê herîs bû daş malê xwe havête ser de xwe de gelek zerar û yê feqîr bû û bil muqabil jî yanî mesûliyet da wel xwe ket barê xwe giran ket da dibin ve fetisît lewa gotî tu neşê van her du tişta bikey lewa piştî hingî Xwedê Teala çi qedr û qîmetê dide te mirovî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjîtin Êkî ji wan e ew ê çîte di bin sîbera erşê Xwedê Teala, Ve raculani tehabba fillah ictema'a aleyh ve teferreqa aleyh. Ev mehebbete bo çi ye? Çunku Xwedê Teala û Pêxember sallallahu aleyh ve sellem divêtin mebbete di beheştê de. Bi vê viyanê dê me gihîn tewêrê. Wextê xelkê dikevîte di bin tavê de. û tav nêzîk bît û xelkî di xweha xwe da çîte xwarê, tu dê di bin sîbera erşê Xwedê Teala bî. Çiku te viyanit riya Xwedê Teala da ya kirî. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam her wisa di hedîsekê dî de dibêjît, Huqqet mehebbetî lilmutehabbîne fîye, heqqet huqqet mehebbetî lilmutehabbîne fîye, êkê ji wan heq yê yê bisulmana ser min eger du heş ê ku du biken di riya Xwedê Teala hecêkirina min jî bo wan e. Û ev mirov el-mutehabbûne ala menabirîn min nûr. Ev ê di heş ê ku du diken di riya Xwedê Teala de roja qiyametê de ser hindek minberên ronahî jê çît. Pêxember û şehîd û sidîq hesîdiyê bi wan mirova da dibin. Lawa Pêxember aleyhissalatu vesselam bibêjît yexbituhum bimekanihim ennebiyûne wessidîqûne weşşuheda. Eh ev menzîlete digihitê. Lawa geleka fere însan van tişta xireka bo xwe biketin. Lawa gelî xişk û bira xutba xwe ev vî tiştî de bi dîmahî gibînin bo hewe. Însan naçê bît kerb û kîna pêlte dilê xwe de derheqê birayê xwe yê bisilman de. Lewa xwe tu jî êc em hemî însan în. Te hindî tiştek çêbû dilê me şêk û dûma. Naçê bî sê roj û sê şeva pitirtir tu wê înadê û kerbê pêliye dilê xwe de. Lewa pêxember êkê ji sîfatê di ehlê beheştê de pêxember nehya me kirî sê şeva û sê roja pitirtir kerb û kîn bîn te dilê me de. Û êkê ji sîfetê di ehlê beheştê de Xwedê Teala bêjît, Weneza'na ma fî qulûbihim min ğil. Îxwanen ala sururîn muteqabilîn. Da ez û birayê xwe biçîne di beheştê de û ser wan texta di xweşî û lezzetê di beheştê de, divê di berî hemî tişta ew xil, ew kerb û kîn, eva dilê xwe de bîn me der. Heta ez neîn me der, ez misteheqî beheştê nabim. Tu êkî sîfetê di ehlê beheştê de ew e, ew namîn te di dilê wan de. Heke hebî tu di dilê min de, manayê tu vê te ez gelekî li xwe paqij kem, hêşta ez dinyayê de. Yedî Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjît eger ma beyna te û birayê te yê bisilman, ma beyna te û êkî, te tîcaretek, biznizek li gel kir û te dît heqê te yê dîv da çûy. Mirov dê gelek danûstandinê û dê hindek mirova înî û şahida înî û ba te hû kirehe û te hû kirehe. Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjîtin, Fema mucadeletu ehedikum li sahibîhî fîl heqqi yekûnu lehu fîd dunya. Eşeddu mucadeleten minel mu'minîne li rabbihim. Ev e taben Sunen İbn Mace de İbn Mace riwayeta vê hedîthê diketin. Dibêjît eşeddu mucadeleten minel mu'minîne li rabbihim fi ixwanihim ellezîne dexelun nar yequlûne rabbena ixwanena kanu yusallûne ma'ana ve yasûmûne ma'ana ve yehiccûne ma'ana feedxeltehumun nar feyekûlu izhebû feexricû men ariftum minhum. Pêxember aleyhissalatu vesselam Di vê hedîsê de dibêjî çawa hîn mesela dinyayê de sera tiştekê dinyayê de curr û birr û şahida wê rojê ev birayîniya em behs dikeyn di wê rojê de ew kes eger Xwedê neket êkî ji me bû ehlê bi sebebê hindek mesiyeta de çût agirî de ew birayê dîtir dibêjine ya Rabbî ev e birayê me bûn. It hatine mizgeftê, nivêj li gel me dikir, rojî li gel me digirt, remezanê li gel me bûn, şevnivêjê li gel me bûn, hec li gel me dikir, hemî tişt dikirin. Em razî nabîn. Hindî cir û birê li gel Xwedê Teala ken, illa eve jî ji agirê cerdê. Xwedê Teala dîmakê biştê dî Allah. Sehkenê ka hîn kê niyasin bîn neder. Birayê te yê dey babî dê bo te weket. Xwedê Teala bişt yewme yefirru l-mer'u min exîh ve ummihî ve ebîh ve sahîbetihî ve benîh likulli imri'in minhum yewmeizin şe'nun yugnîh. Kes û karê te hemî dê ji te re bin. Bes birayê te yê îmanê dê bo te rawestît. Kî ji birayînî fertir e? Bo xwe hizira xwe bike û bo xwe jê bigire. Kî ji birayînî dê bo faydê te ket, wê bo xwe jê bigire. Çi ku di qiyametê de birayê te yê deybabî bo te narawestît, bes birayê te yê îmanê dê rawestîtin. Hîvî û umêdê me ew in Xwedê Teala Viyana Qur'ana xwe û Muhemmedê xwe bi êxte dilê me de, Rebbil Alemîn berê me bidete rêka rast, berê me bidete rêka Qur'anê û rêka sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem me ji rêkê di guneh û me'siyeta dîr bêxît. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullahe lî ve lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن الله قد أمر بأمر عميم، فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا، straighten the lines, fill in the gaps. صفت خراس الرحمة الواو بوتو. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضاه، ألم يجدك يتيما فآواه، ووجدك ضالا فهداه، ووجدك عائلا فأغناه. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Allahu Ekber. Allahu Ekber. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم انت السلام السلام. قال كبر ان شاء الله رب العالمين طاعة وعبادته وقبيل بكتن. Sunday school registration will be tomorrow, Saturday, May 4th, from 11 a.m. to 1 p.m. at the back building. او کسی دوید عیالی خواه رجستر کرد بو سندی سکول انشالله صبحی شنبیه چاری هیوش ساعت 11 حتی ایک دل آواهی پشتی بن او مدرسه دا هر کسی که بچی که بن رجستر کرد آن اوید صلاوان خلاص بوی اتشین رجستر کنه و انشالله البیری هر حوصا مزگفت خوش بیر نکر رب العالمین برکت بإختت مال عیالت ودا. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. Somebody lost his key, his car key. Inshallah, I get.